Ayan guys, magandang laban na. Bata versus bata. JB Sopal, Batang KMJs versus Dudong. Maliit na bata guys ha, mga laban na. Nako. Tumubi. International rules. Magaling si Dudong sa banday. Paul! Nako, si JB natitira guys. GC na to ni JB guys. JB pa oh. Batang Game GS bang. Santira lang. Santira lang. Ah! Ang GS oh.